dyan lang. Tawag si Kuya. Kuya! Ay, tawag kuya. Lakas si Kuya. Lakas mo, lakas. Lakas mo, Kuya. Ayun. Ayun, tawag mo, tawag mo. Ayun, ayun si Kuya. Ayun. Kuya. Kuya! Tawag mo, Kuya, tawag. Kuya. Asan ba si kuya? Ayun o, ayun. Ya. Lakas mo, lakas. Sige, kuya! Kuya. Ikaw nga, ikaw. Dali, para lumapit natin, Kuya. Ayun, o. Kuya. Tawag mo, Kuya. Kuya. Kuya! Tawag mo. Tawag mo dyan lang. Ya. Naiinis si Kuya. Ang tagal niya na nakatayo doon. Kuya! Tawag mo dyan lang. Ikaw nga, ikaw nga. Dyan lang. Kuya!